Timothy nihna a lian 1 a neu 12. Second Timothy chapter, sorry, chapter 1 verse 12. Timothy nihna a lian 1 a neu 12. Hih thu hangin gimna ka thuak a, ahi hangin ka maizum kei hi. Bang hang hiam cihleh ka uppa ka thei a, amah ka piak khitsate tua ni dongin kem zo ding hi cih ka thei tel hi. Bang hang hiam cihleh ka uppa ka thei a, ka piak khitsate tua ni dongin kem zo ding hi cih ka thei tel hi. I biak Pasian kammal simna tungtawnin a Topan thupha hong pia hen. Hun apna tomno nei ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, na bawlsa ni tangphate sungah hawhna, ciahna, sepna, bawlnate khempeuh thupha hong pia in. Tuni takin ah nangma maipha zongin kong painate uh ah ka lungsim ka ngaihsutnate hong puahpha inla, ka zak ding uh na kammalte hang nuntaknate kilamsangin nangmah tawh kinaizawkna suah theih nadingin keimah cingtak lo muk le kam le ngaihsutnate nong zat ding uh tin hehpihna patin lungdam kong Jesu min suangin apin thu kong ngen kote biak Topa Pasian aw. Amen. A masa in ah hih bangin ah hunpha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. A nihna ah Columbus pawlpite in ah itna tawh hih bangin ah hun nong piak uh leh a beisa tuni ciang dong nong panpihnate hang un ah zong lungdam mahmah ing cih tua lungdamna thu hong pulak ing. Tua khit ciangin ah ko innkuan tang in ah zong hong nusiat ing ci-in ah Jesu min tawh khatvei hong pulak nuam ing. Den in ah kong lutsuk leh Sia Cin Cin hong pai in ah, amah nih tawh hong pai ding ka sak, amah gawp hong pai kei mawk in ah ka lungnuam lo kei e. Ana, nang bek mah hi lai maw ka cih leh, amah bel lau nai vet lo dan hi tuak in ah. Ena, lungdam mahmah hi, Sia Cin Cin tungah zong aman hong meihsetnate zong maw. Ena, thu mah a ngitsak ding hi lo dia maw. Ena, tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, na thei hiam? Mate. Mangpau in ah, do you know? Leitung sia mahmah ahih manin ah i theih kul maw kai ve. Kawlte in ah, ya khangnote in thei kei nu ci-in ah, masih-da thet, mati-da khet ci ve. Mate. Van pen om kei in ah, ahi zong i theih kei leh kizang thei lo hi maw kai ve. Ahi na. A om lo hang thei peuh leh a senpi mahmah lele maw. Van tam kei, thei kei leng kizang thei lo suak. Tua dan mah i nuntakna ah leitung pen sia lo mahmah hi maw kai ve. America zong nuam pen i ci zong tu teng bang kibuai mahmah kei mate. Mangte in ah, Job i laikhak sungah bang na ci hiam cih leh, life is short. Nuntakna tom mahmah. Ahi zongin ah full of trouble ci. A tom mahmah nuntakna ah lungkhamna tawh kidim ci hi. Tuni in a lungkham lo kua teng khut lam ci leng bel lam lo dia um kai ve. Ahi na. Ei a ciat kipuai ve i lungkhamna mate. Naupang note zong lungkimsak kei leu cin om pah vilvel le lai ve. Lungkim tuan lo ve amau zong. Ong le ngatsan pah lel hi. Ahi na. Tua dan mah naupangte cih thei la, ei a golte zong, ei a khop a gol le a gol na zui ci mai ding hiam maw? A neute neu tuan ci nai lo ai maw? A neute gol thei lai ai ve. Tua ci lungkhamna tawh kidim leitung nuntakna. A hau pente zong lungkham, a zawng pente zong lungkham hi maw kai ve. A pil pente zong lungkham, a pil lote zong lungkham sem lai. Ahi zong tuni in ah a thupi pen bang hiam cih leh, na uppa na thei hiam? Do you know whom you believe? Mate, na uppa na thei hiam? Tua i theih kei leh leitung pen ei a dingin ah man nei lo ai. I theih kei leh i nuntakna ah a man nei lo suak. Sam Late 115 a neu 3-na bang na ci hiam leh, but our God is in heaven ci. He has done whatsoever he pleases. I Pasian pen vantungah om in ah a ut dandanin sem hi ci maw kai ve. Mate. Tua ci i nuntakna pen en nei lo in ah i ut dandan i sep hang tangtung lo maw kai ve. I gel dan, i tup dan, i sawm dan in ah piang mawk leh leitungah mite kilem lo ding. Ahi zong Pasian pen vantungah om in ah aman a ut dan a leitungah na hong sem, sovereignty of God. Mate, Pasian na khempeuh a uk Pasian ahih manin tua i nuntakna ah i hamsatna i tuah takteh, tua a nei vantung mi a, vantung a om Pasian hong nei i Topa i theih kei leh pen leitung nuntakna telhak mahmah ding ahi ve. Telhak mahmah ding. US gam, Kawlgam i om phial zongin ah Pasian i theih kei leh i nuntakna ah there is no answer. Mate, a phi om lo hi maw kai. Tua ciang mailam i nuntakna ah, i nasepna ah, i kalsuanna ah hamsatna tampi tak om. Bangzah takin ah kim le pam ah, vei le tak ah hamsatna om phial mah ta se leh, tua na uppa Jesu na thei leh nang pen na lungduam den ding ahi ve. Ahi zong sum bangzah tan hau mahmah nuamsa phial ta lecin Pasian na theih kei leh lungkhamna tawh kidim nuntakna. Ka gen theih khatah Kawlngamah 1 to 10 mate, 10 lakah a hau a a pa mi zong om kei. Ahi zong a nuntakna a hau mahmah napi-in lungkimna om lo, dahna tawh kidim ci. Tua dan mah tuni-in ei zong i hauh mahmah hang, tua i uppa Paul in bang ci a Timothy kiangah, tu laitak ka gimnate phamawh kei, ahi zongin ka uppa ka thei hi. Hih ka thuak gimna, leitungah ka hamsatnate pen cihtak kei, cihtham kei ci. Tua i Jesu thei ka hih manin kei a dingin bangmah buaina om lo hi ci. Tuni-in i gen nop pen na uppa na thei hiam cih a thulu in kong guang a, khatna ah a Mangte in admit your needs ci. I hamsatnate pen i uankhan ding kisam mate, confess maw. Tun mihingte nuntakna i buai penpen bang hiam cih leh confess nuam lo ve. Na khat mistake in uankhan nuam lo. Kuaman admit nuam lo ve, kei hi keng mate. Blame shifting ci ve. Mi khat mawhsak, tua hi kei leh tua hi inteh ci-in. I nuntakna ah i buaipih penpen bang hiam cih leh kiuankhan nuam lo. Kei a pil pen, a siam pen, kei a man pen hi. Ama khelhna hi, kei khelhna hi kei, tua hi mawk ahi. Tuni-in Pasian i deih pen bang hiam cih leh uankhan thei ding. Admit your fault, your sin mate. I mawhnate pen i uankhan theih ding kisam ahi. Na uankhan theih leh, na kisik theih leh, na telsiam leh nang pen mi tawh kilem ding hi ziau lel ahi ve. Na telsiam kei leh bangzah ta na pil na siam zongin mi tawh kilem zo lo ding. Bang hangin hih pen kisam hiam cih leh i nuntakna ah i uankhan theih kei leh nauhset tuai Kawlte in mate. Ci hi ve. A nungsangah hong pai ding vangik tampi tak om ahi ve. Khatna bang na ci hiam cih leh, one is clear the trust has been broken. Mate. Nang mi khat muang mahmah, lamen mahmah. Ahi zong na lametna danin aman hong sem lo in hong broken ta mate, into pieces. Tua tak ciang i uankhan ding hamsa mahmah hi ve. Aman hong ci ve. Muang ka hih manin tua takteh i uankhan kei leh ei a dingah Pasian tawh step khat a kigamla hi pai ve. Mihing nuntakna ah a muantakte bek mah kimuang hi. Naupangno khat ei mi tawh kitawng ni-in naupangno khat muang kei cih bawm thei lo vai ve. Ei sang a gualzawhte bek mah kimuang ahi ve mate. Tua hi ciah tua i muanpa in hong lel mawk leh ei zong piahtana tet ding hi ta. Senpi nawn lo. Tua hi ciah tuate dinmun ah i uankhan theih ding kisam ahi ve. Aman a lel zong phamawh kei, hih teitei ding mate. Lai Siangtho Piancil panin Mangmuhna in leng Mangte in stiff neck ci ve. Lungkhauh, gawngkhauh mate. Israel mite Egypt pan hong pai takteh Pasian thu hong mang lo in hong pongkan in hong against ahi ve, rebellions. Tua leh Pasian in heh mawk ahih ciangah Mosi kiangah hih mi teng that mang ding ci-in gul tusak mang ahi ve. Gul a tutsak tak ciang Mosi zong a lungnuam lo ciang bang le bang le, Topa aw, hihte pen gul in tu bang le si ding ahih manin piang lo hi a cih takteh Pasian tua leh gul tawh a kibang sik dan maw, bawl inla khai in, tua en khempeuh si lo ding hi ci ve. Pawlkhatte pen en nuam tuan lo mate. En leh ngat kei. Naupangte khawng lungkimsak kei leh hong en in ci leh ut tuan lo ci kei mate. Naupang hi ei uliante zong hi ve. Tua hi ciah pawlkhatte in deihsak mahmah, i pan a hei kei, a gawng bang khauh kei ve. En nuam lo pipi in en in nungta vet se ve, a na le. Pasian kamciam hi ven. Tua gul sik tawh kibawl a ente si lo ding ci. Tua ciang tuni-in i nuntakna ah i uankhan theih ding a thupi hi. Khauh teta kei cih zong a man khin zong nei tuan lo hi. I paina lampi lamkhial, man lo cih thei, pai teitei, kei ka cihsa hi, pasal hing, ahih kei leh numei hing cih um sam kei mate. Ana. Pai teitei. Kitung baih lo ding ahi ve. Lawmte in cin US ah GPS pen lam kimang lo in kizakai ci se ve. Paipai leng pen lam kimang, tua sang phiat lan om zaw. Ahi hang a kimang hi lo in kizakai hi ci ve. I lungkhauh teitei le i pai nading pen kitung hak ding in kileh paipai ding hi ve. Ahi na. Tua hi ciang tuni-in i khialhna nisim i nuntaknate ah, when life is broken, when there's no hope, lametna a bei takteh, i lungsim a tapzan takteh, admit theih ding kisam hi. Aw Topa, mate, kei guak hi thei nawn keng ei. Nang lo inah Pasian inah bang hun cianginah na sem nuam hiam ci. Nang i nuntakna ah mi khat a huh dinga kituat lecin, ama i a chi ni bang hun condition maw, bang tawh kituak a huh nuam deuh ding na hiam i cih tak cianah, bang le bang le ya Sia Cincin om ai ve. Khat pai ding. A laisai Sia Cincin hi theih mahmah keng inah nong huh kei leh lungsim takpi tawh a pai mi khat pen aman zong na mawk koih lo ding ai ve. Nong huh nop le la hong huh inla, ai kei le la kingah le lei i cih mawk le hong huh khol lo ding ai na. Tua dan mah Pasian in zong bang hun takteh na sem nuam hiam cih leh, Topa hi thei nawn mahmah keng ei, nang lo inah i cih i uankhan tak ciang hi pan ai ve. Once you confess to God, saying, "Lord, I can't do nothing without you," mate. "I come unto you." Tunin hong pai ing, "I am broken into pieces." Mate, kitamzan ing ci. Ya kitamzan, lungsim tamzan mite Pasian it hi. Ai beh Pasian bia i cih hang i lungsim a lang koih lai ve. A lang khawng bek zang pian. Mi pawlkhat tenah i sih cianginah i khuak pen 50% bek kizang pan hi ci, cia pawlkhat tenah a laisai tam lo lai e cinah a ut dandan a zang om ai ve. Tua dan mah Pasian i biakpiakna ei a pen 50% dan hi mawk, Topa Pasian phat ai i lungsim tawng pen pusuak zo mahmah lo ai ve. Ai tua zi khe dan a cian kei mawk e mate. A pualam teng bel lum kei mawk e ciangah senpi lo ve. Ai hong tuninah i nuntakna, i lametna bang hong pian loh tak cianah i uankhan theih ding thupi hi. Tua khit cianah i nuntakna ah lametna bang hong pian loh tak cianah never compare with others. Mate, mite tawh kingenteh lo ding e. Ei pen mite tawh kingenteh, mite mawhsak, a tua nu hang, tua pa ciang tua ci hi, a tua ciang tua ci hi, nang a bang ci na hiam cih khawng om thei, nupa kikal bang diakdiak maw. Kihawmthawhna vive hi. Mi khat tungah na mel hoih kei si cia ci lecin ama response pen bang hiam cih leh, "I think you are worse than me," you know. Kei sang nang hoih zaw kei tong ci pah ding ai. "Ah, you are so beautiful." "No, no, no, you are." Hi liai mawk ai, hi lamdan le mate. Nitak khawng good morning hi pah le lai ve. Ei a dingah Pasian hong piak good morning hi den le le mate. Nung lamah Sia Cincin a datsi bia lo cih dan mah. Ei a pen good morning hi den le hi pen mate. Pasian hoihna pen news every day. Mate. La Isaiah sungah bang ci hiam, "His name is Wonderful Counselor, Mighty God, Prince of." Ama min pen lamdang. The more we study, the more we know. Pasian thu thei semsem leng ei a dingah thaksuah semsem ai ve. Tua dan mah nisim nuntakna ei a ding pen good morning densak ding hi ve. Pawlkhatte zu kham pek nong ai cia good morning khol lo ai ve. A yang ei a pen good morning sak den ding. Na vak ngiat ding cihna hi ve. Ai na. Tua ci i nuntakna ah mite tawh kiteh lo ding, Pasian tawh kiteh ziau ding hi ve. Good morning Topa cih kul ding ai ve. Ai na. Tua ciang tuni-in ah i hamsatna i tuah takteh lungkia lo ding. Acknowledge, admit, mate, uankhan ding, sangsiam ding, tua pen Pasian deihna hi. Tua khit ciangin ah, tua lo ah i hamsatna i tuah tak ciang, when we are broken, is the first step to see it rebuilt. I hamsatna tuni-in ah teci pang o cin hong kipangsak leh na sum ngah khawng teci pang khol lo ding na hi ve. Pang lecin lawmte na den ciang hong taih pah hong ci ding ahi ve mate. Thi pauh khatin teci pang lo. I teci panna bang hiam cih leh Malaysia i hamsatna mate, i Kawlgamah i nuntak i hamsatna teng pen ei a dingah to rebuild, i nuntakna i kilapsang nading ahi ve tuni-in ah. I teci pannate pen i sum ngah khong hi masa lo hi. Pasian in ah leivui pan hong lamto bangmah lopi a. Ya, ka lawm Tel Lian King in ah a mi bel mu lian nai lo. Pi lo ta ka vengte Ngai Lam Cing a tanu om hong paina le. Ena, a ko a kiveng khat kaih ciang ua neu lai khawng a bawng kicing khawm e. Nung lama kei zong Zangkung pana pi lo ta ciah. Ka pate khiak ka pai le amau zong pawi sim kici ciah. E lawm ci kinohsiat kei. Kei ka zi ka ta tawh kai cianga ka zi ka tate kianga ka bawng cin pi ve ka cih le aman tua lawm lawm mehsia lo ding nai ve bawng cin pi khawng ci bang. Ena, ken ka cihnopna ah kineu muhna hi lo ve mate. Pasian in a hong lapsang nop takteh a sang pan hong lamsang khol lo hi, i nuntakna en le hang maw. Ei pen khe vive tawh a kipai Pasian tun khe tawh hong paisak nawn lo bang pen mawtaw bekbek hi in ah Pasian in ah hi thei le inn sung bang a lut suak nuam lai ding nuai ve. Aina. Tuni mawtaw hoih mahmah lei cih teci pansan, aw Pasian i hamsatnate, tuate pen tuni-in ah na hamsatna, na lungkiatna, na lungkhamna pen nang a ding na sansiam le to rebuild your life, na nuntakna, na kilapsangna, na kilamkikna hi ding hi tuni-in ah. Ahi zong pa tua Pasian na upa na theih kei leh decrease down bottom of your heart. Na nuntakna ah a beidong hi kha ding hi teh. Ahi zong tuni-in ah tua na uppa Pasian na theih leh. Late, Paunak 3 a neu 5 na 6 na bang ci hiam cih leh, Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. I piahtana pen ei theihna bekbek suang e mate. Hih lai mun bang na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in ci. Thuhilhkikna sungah Topa na Pasian na it takpi leh ci hi. Na lungsim khempeuh, na pumpi, na ngaihsutna, mate, na kha ci hi. Tua hi ciang ei ah pen Pasian itna pen i lungsim in i pumpi pha lo, i ngaihsutna zong pha lo. Pasian phatphat in i lungsim pen vakvak kei mawk ahi ve na le. Tua dan mah Pasian a it takpite pen lungsim, pumpi, kha, ngaihsutna hi mawk ahi ve. Love your God with all your heart, your mind, your soul, your body. Pasian i pumpi ngiat zong Roma a lian 12 a neu 1 le 2 na bang na ci hiam cih leh, a living sacrifice acceptable unto God ci. Pasian santheih biakpiakna a nungta ci. Tua pen i pumpi ngiat a Pasian mai-ah i pai ding Pasian deihna hi ve. Kawlngam khawngah, Kawlte paunak ah, mata takhauh, ciangse khauh ci ve. Biakinn 10 vei i pai sangin ah misia khat vei i pai pen thupi zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh, biakinn i pai takteh tuni Pasian tawh kimu ding cih ngaihsutna tawh na pai kha uh hiam? Kei bang pai den khol lo kai ve. Tuni Pasian tawh biakinn a kimu ding ci a kilawp khol lo ve maw? Ahi zong misi i pai takteh a inntekte in hong muh kei leh hong muh theihtheih nading a kiom maw kai ve. I lungsim ngiat kipia e. Tuni si ka ngah leh inntekte tawh kin hong mu kei mawk ve na, ka pai lam a thei ta maw kici ve na. Kisik phial hi ve. An biakinn ah, tuni biakinn ka pai leh Pasian hong mu ta maw kici ngai kheu lo hi a na le. Mi nung khawng a kiliah pian hi na, ai na. Hong mu kha leh cih khawng e. I biakinn paina tua hi mawk. Tua hi ciangin misi kiangah i pai pen lungsim takpi tawh. Khamtungah khatvei misi khat om in ah ci ve. Khat pa pen sum nei lo. Mi in ah khat pai kei, sigal e, ya, kei bang leh Sia Cin Tuang 10,000 ci. Khat pa in ah kei pen sum nei lo kei ci. A tha na ci uh ci, a na luku tai maw kai ve. A sum sang a mi thupi zaw hi ven maw. Tua ciang tuni in ah i nuntakna ah Pasian bia a i pai takteh i lungsim, i ngaihsutna, i kha, i pumpi tawh Pasian i zong hiam? I lungkham hun om mah ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah tua na lungkham takteh na uppa na thei hiam? Lungngai kik in. Aw, kei Pasian ta ka hih manin ah, lungwa, bang hiam tak ka broken heart na, kei a ding hih pen step khat hi. Ka nuntakna ka kilap kik nading, ka kilamsang nading step khat hi ci a tha i lak theih ding le i lak ding pen hanciam mahmah ding hi hang cih tua khatna kigen hi nuam hi hang. A nihna, get help ci. Mi kiang panin ah huhna la in. I lungsim a tapzan takteh nang guak om kei in. When your hope is broken, never try to be alone. Mate. Pasian in ah Adam hong bawl in ah, hong bawl takteh ganhing teng zong bawl. Tua le a min piak kul maw kai ci a, Adam pen mun khat ah tusak in ah ganhing teng paisak, a min pia, hih pen sai sakol ci kei. Ei deh tak ciang a Adam tawh kibang ding mi om lo maw kai ciang a, a sau, a gawl saute la sau mate, a kineite la kinei mawk, amah tawh kibang lo, bang le Pasian bang ci hiam ci, aw bang le bang le, Adam pen amah guak om ding hoih kei in ah, amah helpmeet ci, a huh ding ka bawl kei leh piang ken ci ci-in ah Eva hong bawl ahi. Tua dan mah i nuntakna ah Pasian in ah ei guak om ding hong deih lo. Zi pasal nei pan ka cihna zong hi tuan lo e maw. Tua lamah na lak pen hoih veve lele. Ahi zongin ah ei guak i om ciangin ah Kawlte in ah a kawng sang a su tam zaw hi ve. If you stay alone always, I think you'll be more and more depressed. Ei guak i om takteh lungkhamna hong tam tektek ding. Tua hun takteh mi kiang panin ah i unau i sanggam, ahih kei leh Pasian i biakpih i lawmte a kiang pan tha la ding, hong pai un, ahih kei leh ei pai ding hi. Mate. Bang hang hiam cih leh leitung kisia mahmah hi ven. I lametna banga piang lo, i tupna banga piang lo, i gelna banga piang lo. Tua hi ciangin ah i lunglen i khingoih takteh nang guak om sawm kei in. Mi sam in, mi kiangah pai in. Tua ahih manin ah Kha Siangtho biakinnpi i cih pen ei teng pen khat le khat a kipanpih dingte hi bang. Mate a lian 11 a neu 28na bang na ci hiam? Van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Pasian pen loving God. Mate, a itna Pasian. He is not commanding God. A meng hong pia Pasian hi lo ahi ve. Hih lai munah van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai in, tawldamna kong pia ding hi. Ka hakkol puak nop hi ci ahi ve. Hong kisin un ci hi Pasian in. Pet lo, hong pai in. Ana ci lo ahi ve. Tua hi ciang tuni-in ah Pasian na zon kei leh Pasian in nang hong zong tangtang khol lo ding hi. Pasian a zongte Pasian in ah vantung panin ci ve. Isaiah sungah Pasian a zong khat beek om hiam ci-in ah hong ensuk hi ci. Tuni-in ah zani ah, a patan a gangtan tawh kikum in ah hi ka sak mahmah a gen khat pen ta neite in thei ding hi bang. Naupang teng tam mahmah awng ziazua. Ei, tua naupang a tam lakah i tate aw pen kiza mawk hi, kithei mawk hi. A kap khat tawh, ei, tua pen ka tapa hi, bang ci tam ci kithei hi. Naupang tam mahmah lakah i tate kap leh, mi tate kap leh kithei lo se ve. Ki-awlmawh hiau lo. Kap kap leh leh no kici ve na. A yang ah i tate aw i zak lel vel phek hi lian a om thei lo. Kua hi mawk hiam ka tapa kapsak a kici pah hi ve. Kihtan nei lo te pawl dan a pai pah phiauphia. Tua dan mah Pasian in zong a tate aw i ta mate, ei i aw za ei thei mawk ei ve. Ka sak theih loh la pen Pasian a bil ah khumsa hi ci mawk ei tuni-in ah. Na siam man hi lo. Na hanciam man hi lo. Pasian na phatna le tua phatna pen Pasian a bil ah khumsa hi. Lai Siangtho sungah Abba, Father ci. Kha Siangtho in Pa hong cisak thei ci. Father, Abba ci Pa cihna hi. I tate hong pau theih cil khawng pen a tanpi hiau lo, ba, pa khawng ci pong. A yang kinuam lua hi pong mawk ahi ve. A leisai ka tapa na pa hong ci hi, nu hong ci hi, a tanpi lo in a kinuam mahmah. Bang hang, i ta ahih man ahi ve. A tanpipi lo kisam nawn lo. Tua dan mah tuni-in ah Pasian maipha i zon takteh, thu i nget takteh, laisakteh Pasian in ah na siam na siam hong kal lo ahi ve. Na lungsim hong kal lel e. Topa na cih leh zong Pasian a lungkim lua, a lungdam lua hi mawk ahi ve. Lungsim takpi tawh Pasian zong a i kiko nak leh Pasian zak nopsa hi. Tuni-in ah i lungsim takpi tawh Pasian i zon nak leh lunghimawh kei uh, thu na nget theih loh hang. Pau na siam lo, America tu no teng kei ta pau zong siam kei uh te cih nai lo mate. Awlmawh dek lo nuai ve. Mangkangte khong sui nuam lai kei maw. Ai na lo. Khat vei mun khat ah ka pai leh lawmte khat a nong nekpih in ah, tua pa fei sai khat hi in ah. Ken bel muang vet lo e. Senpi mawk dih ham ci ka dip a bel a lungnuam lo. Senpi lo zen. Gil ba mahmah. Hong paipih mengmeng ah senpi na man hi ziau le lai. Pau cihte kul lo. Tua dan a Pasian tawh i kizopna pen i lungsim Pasian thei le lai ve. Mate i lungsim Pasian in thei dah. Tua i tanpi le pi lo pen Pasian buai peuhmah lo hi tuni-in ah. Na siam lo, na siam lo Pasian buai hiau lo. God know your heart. God know your mind. And God knows your desire. Pasian in na lunggulh nang thei hi tuni-in ah. Tua hi ciang a tuni-in ah na hamsat takteh, na lungkham takteh, "Come unto me," a ci Pasian ahi. Ka kiangah hong pai in tawldamna kong pia ding hi. Ka hakkol hong kisin in, try, taste. I maih khong kibawl, i zat ma pen kisan phot ahi ve. San lo hang senpi khol. Tua dan Pasian in hong kisin in la na lungkim leh zang in a ci. Puan khong i lei takteh hih US bang thei khang in ah Kawlgam bang hi leh. I lei takteh bang ci hiam cih leh kisin in ci ve. A na takang kisin san ci yen ve. Ci mawk. Silh ding phamawh lo. Amah pen hong kisin sang ngiat tua ciang ei hong i bang ciang i lungkim tak ciang kilei pan ahi ve. Tua dan mah Pasian zong a na Pasian hi lo hi tuni-in ah. Pasian na zon leh na mu ding hi ci. Ahi zong na zon kei leh mu tuan lo ding hi lel ahi. Dena kong gen naupang khat a kah bang hang a pan a aw tawh thei ve tuni-in ah. Pasian ta na hih leh na kahna aw, na kikona aw Pasian in a gamlat mahmah hong za mahmah lel ding Pasian ahih manin tuni-in ah tua Pasian bel ding hi hang. Na hamsat takteh, na lungkiat takteh, lametna bei takteh lungkia kei inla, na lawm kiangte kiang panin ah tha la in. Get help from others. Mate. A thumna ah, do not give up. A songpi kei in. A songpi lo ding hi hang. Lai Siangtho sungah, Luka sung bang ci hiam, ka mite a tuk hangin ah seven multiply by 70 ci. So, sagih a khansakna 70 maw. Pasian ka phong kik ding hi ci. Tua Pasian hi, ei a neite hi veng mate. Tua hi ciang bang hanga lungkia mawk ding? Khatvei tuk khawng tawh, leitung a mihaute, mipilte in le cin tuk, tuk hi le lai ve. Minus piah den ke, lungkia vet lo in ah, a sawtna ciangah a ong mian hi. Tua i Pasian tuni-in ah, i biak Pasian tuate sang manpha nei, manpha zaw lai ve. Tua hi ciang i nuntakna, cikmah hun in ah, lungkia het lo in ah, kalsuan ding hi hang. Tie, hold fast boldly. Mate. I biak Pasian pen khahsuah lo a, nuntakpih a, lungkia lo a, i let tawntung ding pen thupi hi ci. Bang hang hiam cih leh, leitung pen lungkiatna vive tawh kidim ahi ve. Pasian mihingte hong bawl takteh emotion tawh hong bawl ahih ciang lungkiatna ding baih mahmah. I lungdam ding baih mahmah. Ahi zong tua i lungkiat takteh cikmah hun ah Pasian taisan lo ding. Mangten bang ci hiam, once your strength is weak. Khat veivei i nuntakna i cisa zaw kei, bang hanga zaw, i lungkhamna nei hi viang mate. I lungkham takteh i tha zaw mang hi. I lungkham takteh i gil bang hawm kei in ah i duh om lo ahi ve. Ahi zong tua ciangin ah give up lo ding hi hang. Pasian om hi. Pasian kiang zuan, Pasian tua pen ka kha tha tawh na zo ding hi cih mah bangin ah Pasian zuan ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, i lametna, i geelna bang hong tun loh takteh, when your life, your hope is dark and dim. Meizingpi bangin ah i nuntakna tampi vei tak om kha ding hi. Mate. Kuamah zong hong panpih lo ding, lametna zong om lo ding. Ahi zong tuni-in ah tua hun takteh cikmah hun in ah give up kei in. Give up kei in. Bang hang hiam cih leh Pasian nei i hih manin ah Paul in ah ka uppa ka thei hi. Na give up nading mun om takteh, remember what Paul said, "I know whom I believe." Tuni-in ah ka uppa ka thei hi. Tua Jesu in ah nang hong lamsang kik ding, hong phongto kik ding hi cih pen mangngilh kei ni ci. Korintu masa a lian 10, a neu 13na bang na ci hiam cih leh, Paul in ah mihingte nuntakna ze-etna tam ahi ve. Ahi zong tua na tuah uh ze-etna pen mi khempeuh i tuah hi ci mawk ahi ve. Tuni-in ah hamsa na sak mahmah, na hamsatna pen nang bek hi lo hi teh. Thuhilhna sungah vannuai-a om na khempeuh pen a thak khat zong om lo hi ci ve. A lui vive hi ci. Nang hamsatna na tuahna khat in zong tuak lo zen. Mate. Nang sangah a piang masate in tuak. I hamsatna i nopna zong a tuak om lua hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i hamsatna, i lungkiatnate pen mi khempeuh tuak hi. Hih lai munah Paul in bang na ci hiam cih leh, na thuak lah ding ze-etna om khak zenzen leh ci. Pasian in ah na pial nading, na paikhiat nading lampi dang khat hong honsak hi ci. Tuni-in ah Kawlte pau leh maphin nai rawh bu. Mate. No way. Impossible. But with God, everything is possible. Mate. Hi thei nawn mahmah kei i cih laitakin ah, tua Pasian phawk le hang, tua Pasian a nungta i biak Topa in ah lampi hong honsak in ah lam man kizui thei ding hi. Leitung hi lungkham sinkhamna tawh kidim nuntakna hi. Zerubbabel i nuntakna ah amah pen vanglian mahmah, galkap zong honpi khat ni. Ahi zong Pasian in a kamsangte sawl in, Zerubbabel kiang gen inla, Zephaniah kiang maw, va gen inla, galzawhna pen vangliatna zong hi kei, galvan neihna zong hi kei. Ahi zong keima kha tha bek tawh man na tun ding hi ci hi a. Tua i nuntakna, nisim i kalsuanna ah khat veivei ei hih zawhna kisa thei e maw? Ei hanciamna kisa thei. Ahi zongin ah a taktakin ci lehang Pasian ompihna bek ahi ve. Tuni tua Pasian ompihna, Kha Siangtho makaihna in ah i nuntakna i ma hong tunpih bek ding hi. Mihing pen en nei lo. Korintu sungah, "We are bought with price." Ei pen Jesu sisan tawh a lei Pasian tate hi hang. Paunak 16:11na bang na ci hiam cih leh, mihingte in a gelsi a, a tangtungsak Pasian hi. I gel bangin ah tangtung mawk leh leitungah mizawng kuamah om lo ding. I veka senpi ding. Ahi zong i gel banga tangtung lo cih pen i nuntakna en i pai loh lam hong kilangsak ahi ve. Ei a ahi loh lam maw. Ei a ahi loh lam kilangsak. Tua ciang tuni-in ah i nuntakna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, na uppa na thei hiam? Nang deih bang, nang lunggulh bangin ah hong pian kei leh uankhan lel in. Don't try to blame others. Mate. Mi mawhsak se kei in. Uankhan in. Nihna ah, na hamsat takteh mi kiang pan tha la in. Tua hi kei leh la, Mate 11na sungah, van gik pua gim mi tawh ka kiang pan tawldamna kong pia ding cih mah tuni-in ah tua Pasian zuan ding hiam? Hong puakpih nuam Pasian nei hiam tuni-in ah? Na hamsatna, na lungkhamna, na sinkhamna khempeuh hong puakpih nuam Pasian Jesu in tuni-in ah nang hong sam hi. A tawpna, never give up. Mate. Cikmah na songpi, bang hang hiam cih leh Pasian nei hiam? Tua Jesu na neih leh, tua Jesu na theih leh, cikmah hun ah aman hong taisan, hong nusia ngei lo ding. Late 34, a neu 4na bang na ci hiam cih leh, keimah in Topa ka zong a, amah in, ci, kei hong dawngin ka hamsatna, ka lauhna panin ah hong honkhia hi, ci, tuni-in ah. Leitung hi hamsatna om, lauhna om hi. Ahi zong tua hun takteh mi tung, leitung nate tung kinga lo a, keimah in Topa ka zong a, I sought for the Lord. Mate. And he delivered me from fear. Topa zong ka hi, aman kei pen ka lauhna, ka lungkhamna pan hong honkhia ci Topa in ah, tua pen nang le kei tung hong kamciam hi tuni-in ah. Tua ahih manin ah, mailamah hamsatna tuak lo ding cih mah kuamah om lo vai ve. Puk zel, tho zel ding. Ahi tua hun takteh Paul in ah Timothy kiangah, Korintu pawlpi tungah a gen mah bangin ah, na hamsat hun tak ciang, whenever you are tempted, whenever you are discouraged and disappointed, mate, na hamsat takteh, ziatna na tuak tak ciangin ah, ka uppa ka thei hiam? Ci-in ah lungngai kik ding hiam? Tua na theih leh tua Jesu in ah nang hong phongto kik ding hi. Nang hong makaih kik ding hi. Ama mite 70, a khansakna 70 mate. A puk han ah ka phong kik ding ci hong kamciam Pasian tuni-in ah nang le kei a tawntungin ah na khut taklam hong len nuam in ah, hong makaih nuam, hong phongtung nuam hi. Ama minthan nading, ama vangliat nadingin ah Pasian in nang le kei hong zang nuam hi. Tua ahih manin ah hong zat theih nadingin ah Pasian i theih kul a, i uankhan kul a, Pasian huhna kisam hi hang. Tua ciangin ah cikmah hun in ah leitung nate tungah kinga lo a, give up lo in ah Pasian mitsuan a nungta a kalsuan thei dingin mimal khat ciat nuntakna Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam, lungdam kohna nei ni. Zani tuni kikhel lo, itna tawh hong cingkem a nungta ka biak uh Topa Pasian, tuni na bawlsa ni tangphate sungah hawhna ciahna, nasep silbawlnate khempeuh hong gualzawhpih bek tham lo in ah, nitak hun sungah nangmah maipha hong zong thei dingin ah, na mainuai hong kun na tate mimal khat ciat nuntakna thakin a thuphate hong pia inla, leitung ahih leh lungkham sinkhamna, lungkiatna a kidim nuntakna hi. Ahi zongin ah Topa Pasian, Paul in a cih mah bangin ah ka uppa ka thei hi, a cih mah tuni-in ah nangmah hong tel lote in telna, nangmah hong theite in zong tel zawk semsemna ka suah theih nading khat sun hong Pasian in ah a thakin ah thuphate hong pia in kithuahpih lai ta in. Ka lungkham uh tak ciang, ka beidon uh tak ciangin ah Topa nangmah ka kisam pha uh hi. Nangmah kong lunggulh uh hi. Tua hun takteh nangmah hong zong thei dingin ah ka lungsim ka ngaihsutna uh ah nuntakna thak, lawpna thak, veina thak le kilamnopna thak hong guan inla, aw Topa Pasian, leitung kinga het lo in ah nangma tungah a kinga, nangma maipha hong zong, nangmah hong lungdamsak, nangmah hong zong tanu tapate hong suaksak lai ta in. Tuni-ah ka sak uh late, ka zak uh thute hangin ah ka nuntakna tawh kilam sangin, nangma minthanna, nangma vangliatna, kote nuntaknate hangin ah na hoihna, a kilat zawkna suah theihna khat sun uh Pasian in ah mimal khat ciat nuntakna thuphate hong pia in kithuahpih in. Tuna zong inn lam zuan ding hi ung, ka ciahna lam tawntung cingkem in, nuamtakin ah inn lum lo lumte tungin zan zing malteng cingkem a ka muh nai lo uh nangma thawhkik ni, Nipi Siangtho nite nuamtak le kipaktak a dawn a, biakpiakna pia thei na tate nong suahsak ding uh tin, hehpihna phutin lungdam ko in Jesu min suangin hih thu teng deih in thu kong ngen kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh Topa'n thupha hong pia in.